Amagosa ezindlela alindele ukuba inani lemoto ezisezindleleni luyalusanda kwezinsuku ezizayo njengoko abantu baza kube bebuya eziholideyini. Nangona zisekwe ingozi ezindleleni kodwa umphathiswa wezothutho ufikile Mbalula uthi isimo kulonyaka singcono nxa kuthelekiswa naseleminyaka idlulileyo. We are encouraged by the fact that the response is massive and positive. People have got their mask on. And with all the particular necessary documentation to arrive alive and to drive safely on the roads. So there is order generally. Abaqhubi nabantu abasebenzisa ibhasi neteksi kubonakala beyithobela nemiqathango yeCovid-19. Indaba ezimyoli zezokuba kwimoto ezingaphezu ko-22,000 esezimisiwe kuzothi ga ngoku akhonanye ebonakalisa ukuba akufanelanga ibe ilapha endleleni. Ibe nabaqhubi babonakala ukuba bayayithobela imithetho yendlela. Kodwa kwiphondo lwentshona koloni abona abantu babonakalisa ungayisiso imithetho yendlela ngabahamba ngenyawo okanye ipedestrians ngesingesi. We've seen 25 fatalities, which is concerning. I mean, just like before, out of those 25 people that we lost from the 19 crashes, 11 of them are pedestrians. Amagosa ezindlela alindele ubuninzi bezithuthi ususela kule mpelaveki siyakuyo ingakumbi ezisuka kwiphondo lwempuma koloni. Ndimane lisi Dubase wendaba ze SABC eKapa.